Wel, dyn ni ma efo rhyddion Dafydd o Skillset Cymru. Dyma'r boes sydd yn galluogi i bobl wneud lot o waith o fewn y maes. Rhyddion, diolch am siarad efo ni. Sut oedd y dydd heddiw? Yn dda iawn. Llwyth o bobl yma. Llwyth o bobl o gefndiroedd gwahanol, pobl newydd ddyfodiad y diwydiant a pobl bach fwy sefydlog yn ei swyddi, so oedd na gyfle i siarad gyda trawstoriad eang o'r diwydiant gemau. Dyn ni wedi cael ambell sgwrs efo pobl sydd wedi dod heddiw. Maen nhw'n weld yn hapus iawn efo sut mae pethau'n tyfu. I ti'n meddwl bod Skillset yn rhan o'r broses yna? Ydyn, wel, yn rhan anatod, really. Mae ffyniant cwmnïau ond yn bosib gyda gweithlu sgiliedig. A mae Creative Skillset wedi buddsoddi'n helaeth yn y diwydiant gemau o'r rhan o'r diwydiant yma heddi ac mewn sawl ymgyrchoedd diweddar, enghraifft llai feddwl am enghraifft o gwmni Wales Interactive, enghraifft yn elwa o 4 gweithwyr llawrydd yn gallu cael hyfforddiant gyda'r cwmni ac yna yn sicrhau swyddi yn y cwmni hun. So mae yna gysylltiad uniongyrchol gyda ein ymyrithni a llwyddiant diwydiant. Wyt ti'n gallu hangu falle dim bach hefyd ar y math arall o weithgareddau sy'n digwydd? Ych chi'n edrych arno coders a artwork a pethau fel o fewn y diwydiant? Neu dim ond ar gyfer falle'r ochr mwy creadigol ysgrifenedig i chi'n edrych arno hyn o bryd? Na, i ni'n edrych ar y sector yn ei gyfanrwydd. I ni'n gwrando yn astud ar beth mae'r diwydiant yn ei gofyn am. I ni'n gweld beth yw'r tueddiadau y dyfodol ac wedyn ni trial dim o reidrwydd proffwydo, ond buddsoddi mewn sgiliau er mwyn sicrhau bod y gweithle yn ddigon sgiliedig er mwyn gallu manteisio ar y cyfleoedd sydd yn dod yn y dyfodol. Wel, mae'r dydd yn cael awr nawr, mae pobl yn dechrau gadael. Mae'n rhaid bod ti wedi gweld lot o bobl yn gwenu. Rhan chi o'r swydd hefyd, mae'n rhaid bod e'n dod o lot o pleser, gwybod bod chi wedi bod yn rhan o pethau sydd yn digwydd, sydd yn tyfu, sy'n datblygu fan hyn. Ydy. Mae'n gwneud popeth yn werth chweil. Mae sgwrsio gyda phobl o llynedd ar enghraifft. Ddim yn gwybod lot am bwyty Creative Skillset, ond wedyn ni trwy sgwrsio gyda nhw siarad am bwyty'r cyfleoedd a'r help gallwn ni gynnig, a wedyn ni mae'n gweld nhw eleni wedi gwella o ran fel gweithwyr llawrydd neu wedi sicrhau swyddi oherwydd ein cymorth ni mae wir yn codi calon. So mae sioeau fel heddiw yn bwysig iawn den, dyn nhw? He bos. Mae'n enwedig gyda diwydiant gemau yng Nghymru lle does dim cymaint â hynny o gymaint o gwledydd eraill o gwmnioedd mawr sydd wedi sefydlogi. So mae cael llwyth o weithwyr llawrydd, pobl o'r prifysgolion, o gwmnïau bach yn dod at ei gilydd er mwyn rhannu syniadau yn amrysiadwy. Rhyddion Dafydd, diolch yn fawr iawn am treulio eiliad bach efo fideo 8. Diolch yn fawr iawn i chi am gwylio fideo arall ganddo ni heddiw. Gobeithio bod gyda chi yr un fath o syniad a'r gobaith mawr sydd â ni o ran y diwydiant yma a mae Skillset yn rhannu efo fideo 8 bod ni'n gweld dipyn bach o flynyddoedd euraidd o'n blaen yma yng Nghymru. Pob hwyl.